Hau. Manağa ütük basıp bakan ba dile. Ey, men sağa manağa ütük basıp koydum ba, toyğa ketip bura qanday adam kelsin? Toqta, sen mağan qol köterme. Özbekistan Respublikasının hakimçilik javapkerşiligining 52-nji statiyasında ayel adamğa qol köterip dene jarahatın jetkergeni üçin 1,5-2 milyon atrafında ştraf salınat eken. Сөгүн бе? Өзбекстан Республикасының Хакимшілік кодексінің 40-шы статьясында ақыретлеу, яғни шахстың абыройы һәм қадір қымбатын қастан кемсітуге 7 миллионға шығым штраф. Тимош! Білмеймін. Мен мамаң мынаға ұтып баспайды, я? Неге мынаға ұтып баспайды? Маңайын жарайын ба тұрған жөнінде? Е? Маңайын жарайын ба? Балаға бақырма. Балаға бақырсаң да 52-шы статьяда 1,5-2 миллион атрапында штраф бар. Не го, кешіресіз. Өтігіңізді беріп тұрсаңыз, мынаға өтік басып алсам. Ай, бұл адам болмайды.